To pini ladak Nokbare longri habe bang throk, chongkre hini, rong asar bang 391, longri mujar bang 16, longri asar bang 22, basapo bang kethom, hemai bang sirkep, te dak Nokbare longri dak Kheroni Rongkangtui, Ramsing Phangcho arong, Nokbare longri Rekpi Rongker aboha pathiksi pini 2021 aningkan pini tarik 29 itum Nokbare longri isi Rekpi Rongker karkli ponlo lapen karkli pon amudakan me-et bi jon phli, vo jon 49, vokak jon ni, vothung jon ni, phak jon ni, bi jon phli pini arkli pon pen mephun me-et pen laso angbong nelitum minu sai khak kur ponlo. Minu kekur along ta vo jon phli, phak jon arkli ponlo. Lapen lohong jon abang thongjar na aphansi pi ponlo lapen ahok so aningkan pen ke ahok kedamtang an aningkan chu arnisi Likmi Longkramsa Longki Saranjang ki Tokbi Kotiso habe dengdun ta ahoklo. Ta Likmi Longkramsa Longki Saranjang lik ta lik miji pu ta lik ke Lik Timung apiso Teron miji pi, Long Longkramsa ta Long Long Timung apiso Kramsa, lik miji abang ke Teron miji pi apiso ke amatsi lik ta Lik Timung apen apiso ke Teron miji pi apen Long ta Longkramsa pu ta Long ta Long Timung apiso abang ke lake Kramsa pi. Amat lapen Longki Saranjang pute longri asar si laso angbong pen Nokbare longri ki Tokbi Kotiso habe dengde pin ako si ladak habe dengde pin ako muhet pubomlo. Dak Rekpi Rongker ke kercheng komatlo puke Kanbor Tokbi le ke kercheng kali, latum Likmi Longkramsa Longki Saranjang si kekerlo. Ladak helo Dikreng Rongkangtui, Dikreng abang ke ha Hima longri lo Rongkangtui dak helo si ahoklo than dak alamlo dak habe habe pin ako si rong asar atum si Rekpi Rongker ke kerlo. Si minu sai kha pute haso ke kertong thekthedetlo. Arnisi kula arnisi duningleng ki Tokbi Kotiso ta dak pensi habe kedeng chenglo la Rongkangtui along. Pensi non pini an ahok non neli an ove 13 tanglo. Chu ki Tokbi, Turik Tokbi, Den Tokbi, Bajong Tokbi, Bura Tokbi, Men Tokbi, Sarbura Tokbi, Kanbor Tokbi, lapen ako Borsing Tokbi, Sondro Tokbi. Lason pen vangbomsi non neli an ove 13 lote latum batai si thepo, ako dam thurokpo, ako anu kaprek thethupo amatsi the laso chopalar mata amen ke chingli kroita kadoi neli pen ove 13. Neli men ke neli an ke Longsing Tokbi lo, neli phrang jong kethe abang Sondro Tokbi lo, lasi ahoklo pining an ke ladak ha ove ko-an ma kedo ahabi pen ta chu arnisi Dikreng arnisi Rongkangtui pa Rongker apirda si pini an ke dak vanlo the. Lake ningkan ko-an ma avi do-an ke kaklik arsong akli lo, selong choro akli lo seta hala do-an dopat kachari kachalom kanghon kalana abang ave pusi pini an ke dak abarim nai ha kechengsi adoan alongsi dak pini an do-an lo lasi kakli phiyo me-et miphun me-et lo amurakan me-et lapen inghun arve doji minu sai kha doji pen ke longri longpat adui ahoi alam tame kachekomji ke bang alongri ta petpe netum alongri ta pipe, bang alongri ta petpe netum alongri ta pipe pusi ning thirthip pen amurakan neli horon pame se kakle patam ta horon pame pensi amurakan me-et pusi ning kethe pen dak habe bang throk do bang pho do apor hala bang pho atum ta amen pai tha nang pen neli abang ke Nokbare longri habe konglo Rongcho habe konglo neli. Kardom. Nangli me. Ha, lo Longsing Tokbi bang kol ma. Nangli ke? La ingtum thai lo pon itum ya la amen chethan lo. Oh, ta chok, ta, ta, ta. Ini amen than nang. Arpu ye than nang. Sap sap ke plan chingthum tha. Ingthum the lang. Si aphrang ahut neli abang ke. Nangli men pen nangli man. Neli abang ke aphrang ahut dak Kitokbi Kotiso pu ahut abang nelitum ke keplangcheng dak Habe Nokbare Longri Habe kedengcheng ke Kotiso lo. Neliphi lo Habe Sikopi abang Timungpi. Amat Kajek Timungpi pu. Halaso ahut amatsi laso pen an abang ke mo alangli chingthum lo, itame paling thumthelo. Amatsi laso pen an thebom, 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 non neli an thedunlo. Neli abang ke Ronghang Habe kethelo, neli men ke Baliram Tisso pu. To, nangli rong ke? Langthuk Tipi lo, Chongthengkok pu abang lo. Oi, to, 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 de. Border lo dak. Nang. Pini ladak, ahoi lo. Ladak Kheroni along Rongkangtui. Socheng pen ahoi lo. Oh, Socheng pen. Socheng pen lo. Nelitum dak Nokbare Longri. Rekpi Rongker along. Habe bangso kachetong ke. Laso Socheng pen Rong Habe bang thanlo. Mesen mesen alam bang thanlo pen ke. Angthun ave anta thanlo. Pen neli men ke Rupsing Dera, Dera Habe. Longri longpat mate adung ahoi ba kekhi kedam kerok keran an seta nelitum Habe bangthrok do, Habe bangthrok chingvai chingsai lapen ke ansose do-an kethir, dopat kethir nangji aphan nelitum Habe bangthrok lapen chom kre-ni phang kre-ni kadokave pen nelitum klemsi laso akam pachun lo. Pen puthot ako moning moning seta laso akam pachunpo pusi nelitum do rat seta chuningri lo nelitum Habe bangthrok. Do rong hidup. Oi. To, pini arni dak Nokbare Longri, Dera Nokbare Longri, nelitum Rekpi Rongker ado-an dak Kheroni Rongkangtui along do-an kesengcheng. Nelitum Habe bangthrok pen chom kre-ni lapen ke achom asar dak Nokbare Longri mahet nelitum tong thanlo. Habe bangthrok lapen ke longri asar bang kre bang koraisi lam thap thedetpo amatsi pu neli mahet nelitum ke Habe keplangcheng ke Kitokbi pen Kotiso lo, Kotiso pen denglok, non neli an ove kre-ni, Kotiso, Chengburup, Dokbasko, Kohang, Thenglong Basko, Thenglong Basko, dan ke Mura Basko, Deramukam, Habna-et Habe, Deramukam, Norteng Habe, Deramukam, Habe Cherop, Hang Habe, Habe Cherop, Baplang Seng Habe, lang Baplang lo, non ako parting, Deramukam, Seng, wala ta parting, Maseng Basko, la kedam rok lo, lapen ako neli thethu dun thu, neli ketheng rong rong pen aphrang, nelitum Habe kedengcheng atum lo. Non neli pen ove kre-ni, ove kre-isi po, ove kre-ni po, la-an si pini. Ba mokom san thalo mas ma neli men ke Sing Tisso, Rongcho Habe Keso Thenglong Rong Rong. To, pini ma cham karbi mesen lo, lasi nelitum ta dak, Dera Nokbare alongri. Nelitum ta longri isi pen dak arnam arni kepeme Habe bangthrok chetong lo, pen nangtum ta nangkarbi mepik lo. Pen nelitum abang ta Habe atum abang ke penang an apor dengdunlo. Pen non pini an nelitum ta ove sirkep bak dunlo. Hala nelitum abang ajir ding si hala kadokave atum abang inut abang nelitum ningkan throkkep pen dam-i dat. Mate ha Sarmung Habe pen Mon Habe tangho, Daghar Habe tangho, antan along along lo, Hemari Habe non ne ansi ove sirkep bak dunlo. Antan neli kedo abang ke Dera Nihang, antan ke neli men abang ke Segari Bator, Ronghang Habe Keso. Ta, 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 ta. Ta, kadokave mo pen la Kong Habe, Kong Habe ma thom lapen Habe Riso atum ma thom bang throk bang kecheng bang jut nalo po neli ke nangthan thelo. He neli man lapen neli men, neli kur, kedo diri nang angkhan chotpo. Neli kedo diri nang Phungyang Re lo. Lapen neli men abang ke Joyram lo. Neli kur ke Inghi lo. Lapen neli man abang ke Dera Habe Riso. Tong te pan chalo de.